Kogo salaio Tiprasa wanjwi takhuk bukhuk, phiya biyang thangkha a kok. Tabuk ram haphangni jorao obo hai khakaya tongmani hasteni lukurok. Phil thamchi sini bijap banik chengma panda wngwi thangkha thanai February 15 salmario. Phiya aswk kotor haphang beremni bijap banigo mokolo kwlailiya Kokborok bai swijak kaisa phano banner. Haphangni samung humungo obo hai nugwi hasteni lukurokni khugo swngmung achaikha. Phil thamchi sini bijap banigo Kokborok kok bai kaisa phano banner swijak kwrwi, banner swnamjak kwrwi. Kokborok kokno eighth schedule o kok hwnwi borom manwi tongmani jorao tangwi obo hai khe norjakkha. Rwngnok, rwngnok kotor, rwngnok yungo Kokborok kokno twi degree course porijagwi tongkha, haikhe tangwi bijap banik hai kotor pandao obo hai mwkhang nukjakkha. Obono rwksawino saichung sak baithang Srang Chati Kokborok koktwma channel bai malai kok satani TTAADC ni CEM Radhacharan Debbarma sakha. Taklai ekmatro betikrom hinwi mano, 1978 salni pore Bamfront sorkar phaimani yagulo thekeno chini rajyo o, chini hasteo boi mela chengwi phaimani. O boi mela je onusthan wngmani jagao chini Kokborok bhasha swikriti manmani por 1979 salni 19 January ni salo Kokborok sal gosi najakmani sal hisabe thekeno jotogulo sorkarni program wngo, twma boi mela, twma silpo mela, twma para amchai horek rokom joto rokom Tripura rajyo mela wngmani sob mela ono o rajyoni je sorkari bhasha hisabe jeta tongmani Ingreji, Kokborok, Bangla, kuno kuno jaga hwnkhe Hindi, jehetu rashtra bhasha, o bhasha twiwi bini je kuno jaga utsob onusthan khe, sorkari onusthan khe hwnkhlai o jagao swijakmani nugo chwng. Tamnai utsobni bumung, bo salo wngkha, sabo sabo o jaga tongnai, sorkari babe jara uposthit mane narwai wngwi tongnai, borokni bumungrok akorok jekhane jekhane jerokom swinani dorkar, o jaga Kokborok, Bangla, Ingreji, jora jora Hindi bai bo swimani nukjago. Ebong obono cholongwi phaimani. Kintu belai kheno kha kamani kok, taklai onek tamnai dak dul pitogwi taklai boi mela wngkha. Boi mela o hasteni man gwnang Rajyopal, Mukhyamantri, tamnai Upomukhyamantri, chini hasteni ha tai a doptorni montri, borok bebak tongwi je onusthan wngkha, o onusthan ni je gate theke arombo khaiwi jekhane mul je onusthan wngmani jaga, bibhinno jagao jekhane age Kokborok bai swijak tongmani, Bangla ni loge, Ingreji ni loge ba Kokborok ni loge Bangla, Ingreji swijak tongmani, taklai ni ekmatro sudu Bangla bai simi swijak, o jaga Kokborok bai kuno swijakmani nukjakliya. Obo belai kheno kha kamani kok, obo wngnani kok ya. Obosso o sorkarno to chwng tamo sanai, BJP IPFT ni sorkar Tiprasani bagwi sobche kha gwnang sorkar wngnai, maya gwnang sorkar wngnai hwnwi je sorkar phaimani, chwng borok sorkar phaimani loge loge nukha, jekhane airport o tamnai airport ni bumung Maharaj Bir Bikram Kishore Debbarma ni mungwi, Maharaj ni mungwi wngkha thik, kintu o airport o tamnai binai gari bikhlai phuru kasanani time phuru o jaga o Ingreji bai Hindi bai tamnai saklaimani loge loge Kokborok bai saklai tongmani. O BJP IPFT jot sorkar phaimani loge loge no o saklaimani bondo wngmani chwng nukha. Hwnkha hwnkhe sabhabik karone no borok Kokborok ni bhasha ni proti bwswk dorod tong, bwswk maya tong, bwswk boni muchungmani tong, o ghotona oboni proman. Chini chengmani je jaga panda wngo, chwng a jaga o Bangla bai kaisa swijak banner, tei kaisa Kokborok bai kaisa swijak banner. Taklai chwng nugwi mankha, puilani sal chwngno no chwng yang gate rogo bo nukha, mungsa jaga bo Kokborok bai chini bijap banini kokthai rok swijak kwrwi, mungsa lamsongni kok swijak kwrwi. Ayang o chini panda wngma jaga chini stage o bo chwng nai naikha, aro Bangla kok bai simi swijak, mungsa Kokborok bai swijak nukya. Hwnkhe ani stage o bo chwng nai naikha, aro Bangla kok bai simi swijak, mungsa Kokborok bai swijak nukya. Hwnkhe o jaga chini stage o bo chwng nai naikha, aro Bangla kok bai simi swijak, mungsa Kokborok bai swijak nukya. Hwnkhe kok hwnkhe omo se, chini haste o tabuk haphangni kok hwnwi kainwi kokno chwng saimano, Bangla bai Kokborok hwnwi. Hwnkhe chwng thanai bisio nukha, chini chengmani je jaga panda wngo, chwng a jaga o Bangla bai kaisa swijak banner, tei kaisa Kokborok bai kaisa swijak banner. Taklai chwng nugwi mankha, puilani sal chwng no chwng yang gate rogo bo nukha, mungsa jaga bo abo tamoni bagwi wngkha chwng ang bo sama saimanya, aboni bagwi no chwng chini kokno omo tamo kwlai chwng. Mane khaksa khe phuarna bagwi samung tanglai tongo. Khaksa khe abo hai rogo. Bwkha. Swijak yangwi tongo. Tamo hai sao, mane kok bai khe sawi tongo je nong kok, mane Kokborok bai samung tangwi tongo hwnwi. Hinkhe Kokborok bai samung tangwi tongo hinkhe chwng samung se nukya. Mokol bwskango chwng gate o chwng habai kheno nugo, kintu chwng oro rogo chini kok se wngwi chwng tini belai bwkha khamjak. Haino sal rogo ba tini chwng haching malai laikha kwbangma borok bai chini Kokborok boino bui naithok khai tongkha. Mane kwbangma college student tei Kokborokno hamjaknai rok. Kokborok bol bwswk nailwi tonglaikha, chwng borokno chwng thamogwi saima hoka ta, omo hai. Hingke Kokborok bai bwswk swijak kwrwi, chini kok bai Bangla bai khe swijak tongo. Hingke Kokborok bai bwswk swijak kwrwi, chini kok bai Bangla bai khe swijak tongo. Hingke Kokborok bai bwswk swijak kwrwi, chini kok bai Bangla bai khe swijak tongo. Phil thamchi sini bijak banigo obo hai samung humungni bagwi sabni yago eba sabni thani barja tong, haphangni eba khe kubuni kok da huijak tong, swngmung achaikha uansuk kwrwngrokni khao.